Káingar fengu þær upplýsingar að staðan í Víkinni væri 0-0 og sumir þeirra fögnuðu, en sá fögnuður átti heldur betur eftir að breytast. Víkingar og stjörnumenn háðu harða baráttu í Víkinni og hér það Sigurður Sighvatsson sem á þrumuskot í varnarmann og boltinn síðan í þverslána og yfir. Víkingar voru staðráðnir í að vera sigur á hólmi í þessum leik. Stjörnumenn hefðu nánast enga keppa. Það náttúrulega menn vilja sigra þegar þeir fara inn á völlin. Staða markalaus í hálfleik og hér eru víkingar í síðari hálfleik. Þeir sóttu töluvert og glæsileg markvarsla hjá Hólmsteini markverði stjörnunar. En áfram heldur sókn víkinga og þeir eru komnir hér á loka mínútunar og góður skalli að marki. Það var Þrándur Sigurðsson sem var nærri að skora en Hólmsteinn Sigurðsson markverði varði og enn eru víkingar í sókn. Og fast skot frá sumarliða Árnasinni en framhjá Lukas Kostits orðinn örvæntingafullur en aðeins örfáum mínútum síðar komið 3 mínútur fram yfir venjulegan leiktíma þá kemur Sigurður Sighvatsson þrumar boltanum og hann fer í einhvern varnarmann og þaðan í netið og víkingar hreint trillast af fögnuði. Já, þarna sjáðir möguleikan verða að raunveruleika aðeins örfáar sekúndur eftir af leiknum þegar að víkingar skora þetta mark og það reyndist sigur markið og það trylltist allt í víkinni þegar flauta var til leiksloka því víkingar eru komnir upp á meðal þeirra bestu eftir nokkur ára fjarveru og það verður fróðlegt að sjá hvernig þeim gengur í efstu deild á næsta ári. En við skulum renna yfir lokastöðuna í deildinni þar sem Breiðablik var efst með 39 stig og víkingar höfnuðu í öðru sæti með 34. Síðan koma